Tá muid anseo ag Cultúrlann Uí Chanáin i nDoire, foirgneamh fíor-nua-aimseartha ó thaobh na hailtireachta de agus áis fíorthábhachtach do phobal Gaeilge na cathrach. Caithfidh mé a rá go rabhamar an-tógtha ag an dearadh mar bhí sé difriúil. Bhíomar ag iarraidh i gcónaí ráiteas a dhéanamh faoin Ghaeilge, chan amháin do phobal na Gaeilge ach don phobal i gcoitinne i nDoire agus sílim go bhfuil sin déanta ag na hailtirí. Bíonn tuairim ag achan duine ar an fhoirgneamh seo, tá sé an-aerach. Tá an-solas ins an áit agus tá sé an-phraiticiúil ó thaobh imeachtaí ealaíne, ranganna Gaeilge, imeachtaí sóisialta. Caithfidh mé a rá go bhfuil líon suntasach Gaeilgeoirí bainte leis an áit seo anois agus tchíonn tú daoine ag teacht isteach anseo, tchíonn siad an Ghaeilge mar theanga bheo agus tá siad níos sásta Gaeilge a labhairt agus níos muiníní mar gheall ar an ionad so cuireann an ionad go mór leis an leis an fhoghlaim caithfidh mé a rá. Tá mise ag obair faoi láthair leis an Club Óige, tá ag obair mar Oifigeach Forbartha Óige, ag obair le na páistí ins na atá ag freastal ar na 3 bunscoil agus na Gaelscoileanna thart ar an chathair chomh maith le páistí atá ag na meánscoileanna Béarla anois a bhí ag déanamh Gaeilge sa bhunscoil. agus tá Gaeilge, lán Gaeilge acu. Cuid mhór páistí anois sa chathair ag freastal ar na scoileanna Gaeilge ach an rud is fearr faoin Chlub Óige ná nach, níl Gaeilge ag b'fhéidir 95, fiú 98% de na tuismitheoirí a chuireann páistí s'acu chuig na Gaelscoileanna. So an rud is fearr faoin Chlub Óige ná go bhfuil siad ábalta an Ghaeilge a úsáid taobh amuigh den scoil agus a bheith ag bualadh le páistí ó scoileanna Gaeilge eile agus ag déanamh you know imeachtaí a bhaineann siad sult as trí na trí fríd an Ghaeilge. Bíonn tuairim ag corrdhuine you know nach nach maith leo an áit ach an chuid is mó de na daoine you know síleann siad go bhfuil sé an-mhaith you know is breá le daoine teacht isteach anseo suí chun cupán tae a fháil agus b'fhéidir cúpla focal Gaeilge a fháil le daoine agus focail Ghaeilge a chluinstin. So, don mhórchuid de na daoine sílimid go bhfuil siad an-sásta leis an leis an fhoirgneamh agus ar ndóigh tá sé ainmnithe don Fhéile Ailtireachta an Domhain a bheas ar siúl i mBarcelona i mí na Samhna i mbliana. Beidh na ranganna ceoil agus damhsa ar siúl, beidh clár lán d'imeachtaí. ar siúl i rith na bliana agus ceolchoirmeacha agus na féiltí, na gnáthfhéiltí agus beidh féiltí úra ar siúl againn chomh maith. So táimid ag dúil le bliain gnoitheach agus cuireann muid fáilte roimh achan duine.